stopio'r cloc ac ail ddechrau. Annwyl bobl y byd. Mae natur wedi ein hysgwyd. Mae'n galw arnom i ddeffro. Rydyn ni'n gwario'n ddiangen, rydyn ni'n gwastraffu'n ddiangen, rydyn ni'n teithio'n ddiangen. Annwyl ieuenctid y byd. Nawr yw'r amser i ddiolch. Diolch i'r rheini ar yr heng flaen sydd wedi ein helpu i gario ymlaen. A gyda'n gilydd, gallwn greu dyfodol gwell. Dyfodol o edrych ar ôl ein hunain ac o eraill. Dyfodol o gofio am y rhai llai ffodus yn ein cymunedau. Dyfodol o ofalu am y blaned. Gweithredwch. Annwyl arweinwyr y byd. Mae coronavirus wedi stopio'r cloc. Gwrandewch ar bobl ifanc Cymru a'r byd yn sefyll gyda'n gilydd. Gweithredwch drwy gymryd cyfrifoldeb dros ein dyfodol ni. Mae'r byd wedi deffro, nawr deffrwch chi.